qada hajat di dalam atau di tempat yang telah disediakan. Di antaranya, ألا يرفع ثوبه حتى يدنو من الأرض شيئا فشيئا. Bahwa ia tidak mengangkat akan pakaiannya sehingga ia mendekati daripada bumi atau tempat yang digunakan untuk qada hajat tersebut. Jaka jar kita tu kada mamacul, kada membuka lawan pakaian lah, terkecuali sudah mendekati dengan tempat klosetnya tadi. شيئا فشيئا, maka mengangkatnya pun sedikit demi sedikit. Kemudian yang ke-14, أن يسبل ثوبه عند فراغه شيئا فشيئا قبل انتصابه. Kemudian mengulurkan, bahwa ia mengulurkan ثوبه akan pakaiannya, عند فراغه, ketika selesai daripada qada hajatnya tadi, شيئا فشيئا, sedikit demi sedikit, قبل انتصابه, sebelum berdirinya. Ini misalnya contoh nang ketika kita qada hajat dengan menggunakan sarung yang masih menempel di pakaian kita. Jadi sidin lamunnya sudah tuntung qada hajat itu menurunakan, kada langsung berdiri, kecuali sambil menurunakan, apa, gulungan sarung nang kita singsing itu tunggal dikitan, adanya kaya itu. Nah, sampai masalah ketika bangun dari apa, dari tempat qada hajat tersebut pun dianjurkan untuk apabila kita menggunakan sarung yang masih menempel, atau misalnya kita handak bekamih itu besingsing ja tapih kita misalnya. Jadi sebelum berdiri itu jadi sidin apa? Menurunakan tapih nang kita singsing tadi sedikit demi sedikit. Kemudian yang ke-15, أن يستبرئ, bahwa ia menuntaskan, أي يعني يتأكد من خروج بقية البول الموجود في قصبته, bahwa ia menuntaskan, yakni meyakini atau meyakinkan daripada keluarnya sisa kamih tadi, الموجود yang ada, في قصبته, dari batang kemaluannya. في قصبة الذكر, daripada batang kemaluan. وله عدة كيفيات, dan padanya, pada menuntasakan sisa kamih tadi, itu ada beberapa kaifiat. Jadi untuk menuntasakan kamih nang seandainya ada sisa di kemaluan kita itu, jar sidin, itu ada beberapa kaifiat, منها, di antaranya, أن يستبرئ, bahwa ia menuntaskannya dengan apa? Yang pertama, بالتنحنح. Nah, jadi sunnah kita limbah tuntung bekamih itu tanahnuh, artinya bedehem. Jadi tuntung bekamih sudah rasa apa, sudah rasa tuntung bekamih, limbah itu dibawa bedehem. Cuman bedehemnya kada nang kaya bedehem biasa tu lah. Hanya bedehem nang biasa tu kan kadang-kadang paling dari tenggorokan atau dari dada. Nah, kalau yang dehem tanahnuh di sini dianjurkan untuk bedehemnya itu berusaha untuk mengeluarkan dorongan dari perut. Jadi disuruh tarik napas dulu, limbah itu hanyar didorong dengan itu. Jadi ada dorongan Dari apa tadi? Dari perut kita tadi. Nah, lamunnya sudah didehemakan dengan berdehem tiga kali tadi, itu biasanya lamunnya dasar bujur ada sisa daripada air kencing nang tertinggal di kemaluan kita itu terkeluar biasanya. Karena dorongannya tadi dari lamunnya nang berdehem itu aja kada mempengaruhi itulah. Jadi nang bagus dapat dianjuran tanahnu di situ berdehemnya itu dengan menggunakan dorongan dari dalam perut. Jadi tarik napas dulu hanyar itu. Tiga kali dianjurakan berdehemnya itu. Kemudian yang kedua, untuk istibronya tadi, untuk meyakinkan bahwa menghabisakan dengan sisa air kencing yang ada tertinggal di batang zakarnya itu bi imrari isba'il yadi al yusra, dengan menjalankan isba'il yadil yusra, jari tangan kiri, yang dimaksud yaitu as-sababah, telunjuk, tahtal wadibi, di bawah batang zakar. Jakanya kita tuh diurut sambil mbah tuntung, mbah sudah dibawa bedehem tiga kali sambil pulang diurut. Dengan menjalankan jasadin isba'il yadil yusra, jadi dari apa, dari tangan yang sebelah kiri, as-sababah, telunjuk. Jadi telunjuknya aja nang dijalanakan kayak itu, ya kah? Meurut bagian bawah zakarnya supaya seandainya ada tersisa daripada air kencing tadi terkeluar. Nah, itu di antara caranya adalah. Kemudian yang ketiga, bin natri salasan, dengan mengurutnya tiga kali. Bi ayyuharrika dzakarahu, yaitu dengan menggerakkan kemaluannya. Jadi sambil diurut tadi sambil digarak-garakakan. Jakanya ibarat nang kaya selang telah. Kan biasanya lamunnya selang dimatii, otomatis ada sisa banyu nang tertinggal di bagian selang itu. Mbah sudah diurut-urut sambil di yuharrik dzakarahu, sambil digarakakan. Ya kah? Sambil digarakakan zakarnya. Ada jua nang maanjurakan dibawa turun naik dulu. Jadi mbah sudah jongkok bekamih tadi, apa, babasuh, tuntung diurut, tuntung bedehem, naik berdiri begamat, turun pulang baasa. Atau dengan cara apa? Di antaranya ketika duduk yang kaya semalam tuh, imbah nang kaya ini posisinya malam lo, pindah pulang ke ini, menggaraknya. Menggarak apa supaya tergarak kemaluannya tadi sambil kaya itu. Jadinya seandainya masih ada sisa air kencing nang tertinggal di kemaluan tadi, maka insya Allah keluar talah. Lamunnya bini-bini pang jangan kaya apa istibranya? Ya sama, bedehem dianjurakan jua untuk menuntaskan sisa air kencing tadi. Kemudian di antaranya bagi bini-bini itu biwad'i asabi'iha ala mintaqatil anah, yaitu dengan meletakkan bagian jarinya ala mintaqatil anah, di atas, ala mintaqatil anah, di atas atau di daerah rambut ari-ari atau kemaluannya. Bagian atasnya itu nang sambil diurut bagi bini-bini itulah. Pintangan ari-ari. Nah, lamunnya sudah nang kaya itu, insya Allah barasih tak kada basisa lagi. Nya nang kita khawatirakan itu, kalaunya ketika Selesai daripada qada hajat atau kencing itu, perasa kita sudah beres, tahu-tahunya belum. Lalu akhirnya tabawa najis salatnya. Bila munnya sudah, apa, dilaksanakan nang istibra dengan tanah nu bedehem tiga kali misalnya, kemudian menjalanakan bagian jari telunjuk di bagian bawah batang penisnya, kemudian sambil diurut, sambil digerakakan kemaluannya tadi, maka insya Allah sisa-sisa daripada air kencing yang tertinggal di kemaluan itu keluar. Nah, hanyar istinja. Iya kah? Bebasuh telah. Bagus pulang disertai dengan niat ketika membasuh kemaluan dengan beristinja. Jadi saja aku beristinja karena Allah Ta'ala. Misalnya dalam hati kita tah, sambil mengubui, sambil menggusuk, berniat saja aku beristinja karena Allah Ta'ala dalam hati. Kemudian yang ke-16 di antara adab-adab ketika istinja, ayya'tiya bi du'ail khuruji, bahwa ia mendatangkan atau membaca doa ketika sudah keluar daripada WC, wa huwa, yaitu doanya ghufranaka, ghufranaka, ghufranaka. Membaca doa ghufranaka salasan, tiga kali, alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza wa afani. Nah, ini masyhur sudah telah doanya. Cuman kadang-kadang kita bisa kada ingat. Padahal di antara sunnah-sunnah baginda Nabi dianjurkan ketika selesai daripada qada hajat, limbah keluar dengan menggunakan kaki kiri bedahulu, limbah itu pas di luar WC membaca doa ghufranaka, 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 alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza wa afani. Ampunanmu ya Allah, ampunanmu ya Allah, ampunanmu ya Allah. Segala puji atas Engkau yang telah menghilangkan daripadaku akan gangguan atau apa yang mengganggu, apa yang mengganggu. Bahkan sesuatu, makanya kenapa jadi bekamih atau BAB itu digalari dengan disambat bahasanya, bahasa halusnya qada hajat. Kenapa? Kada dilaksanakan bakal bermasalah. Jadi sebenarnya nang dimaksud hajat itu, makanya jar kita kadang-kadang kenapa mudahan kabul hajat. Nah, hajat yang sebenar-benarnya tuh ketika kita butuh itu ada. Itu hajat nang sebenar-benarnya. Lamunnya nang masih kada seberapa, berarti belum hajat yang sepenuhnya lagi. Nang ngaran hajat sepenuhnya itu ya sama lawan tadi, ketika kita hendak BAB atau hendak bakamih, lamunnya kada dikabulakan, pasti berisiko. Lalu ngarannya bahasanya qada hajat. Arti qada hajat itu kan mengabulakan hajat. Iya kan? Jadi doanya tadi apa? Ghufranaka, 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 alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza wa afani. Kemudian lagi tambahannya apa di antaranya? Nah, ini doa nang sampai nang alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza wa afani, itu diriwayatkan dari Imam Ibn Majah. Jadi hadis Nabi nang melajari jua telah dari baginda Nabi. Kemudian lagi menyambung dengan doa apa di antaranya? Alhamdulillahilladzi adzaqani ladzatahu. Segala puji bagi Allah, alladzi adzaqani, yang telah memberikan rasa kepadaku, ladzatahu, akan kelezatannya. Jadi urang nang sudah tuntung qada hajat itu kan merasa nyaman. Lalu mensyukuri inya atas nikmat lezatnya kawa qada hajat tadi. Seandainya kada kawa qada hajat, angkas kada kawa bekamih gin. Ya kah? Kada nyaman, kada karuan rasa dan bahkan bisa dioperasi mau kada mau. Kemudian apa lagi sambungan doanya? Alhamdulillahilladzi adzaqani ladzatahu wa abqa fiyya quwwatahu, dan menetapkan atau membiarkan kepadaku untuk bagian yang memberikan kekuatan. Wa adzhaba anni adzahu, dan menghilangkan daripadaku apa-apa yang mengganggu. Nah, jadi subhanallah telah proses nang dikeluarkan oleh lambung kita tadi lewat perut nih, itu sari-sari makanan kan disaring. Iya nang wa abqa fiyya quwwatahu tadi. Nang menetapkan bagian nang memberikan kekuatan lawan diri kita itu ditinggal, kada umpat takaluar. Jadi sari-sari makanannya ditampung, nang bagus-bagusnya. Wa adzhaba anni adzahu, dan ampasnya itu dihilangakan. Ya nang mau keluar tadi. Nah, itu pun di antara hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan daripada Imam Ibnu Sunni. Lah, jadi hadis jua ini. Man yang pastinya apa? Nang masyhur tadi doanya itu di antaranya. Nah, nang iyanya mudah-mudahan ingat lawan doa ngitu. Tahu-tahu ja, kadang-kadang kita nih pintangan nang masuk batis kanan, keluar batis kiri, doa sebelum masuk WC, doa setelah keluar daripada WC. Tapi kadang-kadang bisa kada ingat. Ya kah? Berapa banyak sudah di antara kita nang tahu dengan kesunahan-kesunahan nang diajarkan oleh baginda Nabi, mulai dari bangun tidur sampai handak guring pulang. Dari bangun guring sampai handak guring pulang. Cuman kadang-kadang di antara kita itu belum dapat taufik dari Allah untuk menambah kualitas ibadah kita dalam keseharian. Ya, nang kadang-kadang apa? Dari sunnah-sunnah Nabi nang sampai nang dianjurkan dalam kamar mandi pun kadang-kadang bisa kada ingat. Sedangkan apa-apa nang diajarkan oleh baginda Nabi itu seberataannya pasti mengandung hikmah terhadap kita sebagai umat. Ya kan? Jadi apa nang diajarakan oleh baginda Nabi itu seberataannya pasti membawa hikmah terhadap kita sebagai umatnya. Cuman ya tadi kadang-kadang bisa kada ingat. Jadi nang nyamannya atau nang bagusnya itu kita nang jarang tapi peingatan nih lah, misalnya di parak WC ada tulisannya jangan lupa doa mau masuk WC. Ya kah? Handak keluar kena tebaca, sakira nang tebaca lawan tulisan ngitu. Jakanya beceramin tu kan di antaranya ada jua dianjurakan berdoa ketika becermin. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Nah, itu kan dianjurakan, ya Allah, sebagaimana Engkau membaguskan ciptaanku, maka baguskanlah akhlakku. Lamunnya saban kalian beceramin, maka kita ni rancak beceramin. Seandainya nih setiap kali nang apa nang kita gawi tadi kita sertai dengan sunnah-sunnah Nabi, termasuk di antara nang beceramin tadi kah misalnya, kan minta doanya napa? Minta bagusakan akhlak sebagaimana Allah Ta'ala membagusakan penciptaan manusia nang innal insana fi ahsani taqwim. Innal insana fi ahsani taqwim itu kan bahwa manusia itu diciptakan dengan sebagus-bagus bentuk. Jadi lamunnya sudah bentuk bagus, akhlak bagus pulang. Kan luar biasa talah. Cuman ya tadi kadang-kadang kita bisa kada ingat. Jadi nang bagusnya lamunnya kawa ditulisi. Jakanya handak guring, misalnya supaya ingat lawan doa handak guring, tulis, jangan lupa doa mau tidur, atau langsung doanya nang ditulis. Ya kah? Minta katikakan lawan bubuhan pangatikan doa handak guring, apa misalnya. Di kamar kita, kita andak, di kamar anak-anak kita, kita andaki. Mumpung bulan Rabiul Awal. Ya kah? Bulan lahirnya Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sekira hari-hari kita itu kada lepas daripada sunnah-sunnah Baginda Nabi. Itu di antaranya. Kemudian adab qadha'ul hajah fis sahara. Nah, yang tadi itu adab-adab nang ketika qadha hajat di ruang yang sudah disediakan. Hari ini pulang adab qadha hajat fis sahara, ketika di tanah lapang. Artinya nang sesuatu nang di tempat yang kada disediakan. Ya kah? Kan kadang-kadang kita tuh bisa, apalagi lelakian lah. Rahatan bejalan jauh misalnya, takana ada limpat handak bekamih, kada salang mahadang, mencari pom bensin atau masjid. Ya kah? Lalu akhirnya napa? Di mana asa nyaman, di situ singgah. Kada bagaduh, apakah di bawah pohon kah kadang-kadang? Iya kah? Ada nang di got lah kadang-kadang bakamihnya. Sakahandak maacungakan. Padahal di situ pun ada adab-adab, di antara adab yang perlu kita perhatikan jua. Wa fi sahra'i tuzadu hadhil adab, dan ketika kita qada hajat di tanah lapang itu ada tambahan ini daripada adab-adab. Jadi termasuk di antara yang sebelumnya sudah dibaca itu termasuk adab qada hajat, kemudian ada tambahan. Di antara tambahannya, ayyastatira wujuban, bahwa ia mencari penutup wajib, idza istaqbalal qiblah, apabila ketika qada hajatnya tadi itu menghadap kiblat. Jadi wajib inya pas lamunnya misalnya di tengah hutan kah, atau di padang pasir kah misalnya, atau di tanah lapang, di tengah lapangan misalnya. Nah, wajib inya mencari dinding apabila posisinya tadi handak menghadap ke kiblat. Artinya lamunnya kada menghadap kiblat berarti kada wajib. Fa illam yastaqbilha, maka jika tidak menghadap kepada kiblat tadi, fasutratu sunnah, maka sunnah menutup. Hukum menutup, mencari penutup tadi itu sunnah. Inilah munnya rahatan sorongan lah. Ya kah, lamunnya teimbai lawan nang lain, jelas kada boleh. Beimbai bekamih misalnya. Hah? Betanding kan apa? Ini rahatan sorongan misalnya, rahatan sorongan, jadi mau kada maunya lah, munnya posisinya pas tabarung menghadap kiblat, mau kada mau wajib hukumnya inya itu mencari penutup atau dinding. Lamunnya kada menghadap lawan kiblat, maka sunnah hukumnya. Ya kan kadang-kadang kita imbahnya nang ngarannya lakian lah, misalkan takana handak, banyak pinggirakan mobil. Ada nang kadang-kadang di higa mobil bakamihnya. Iya kah? Ada jua nang madahakan, wallahu alam, ulun ada mendangar ja pang lah, ada mendangar, lamunnya kita manyupir mangantuk jar, kamihi ban mobil. Tahu nang tuha ada kah mendangar nang kaya itu? Hah? Ada lah pian pernah mendangar lah, lamunnya rahatan manyupir mangantuk, turun setumat jar, kamihi ban mobil tu maka insyaallah kada ngantuk lagi jar. Nang nyata pintangan bakamihnya dulu nang mahilangakan ngantuk. Masalah mangamihi ban mobil tu kadada riwayatnya. Iya kah? Nang iyanya inya kahandakan bakamih daripada takamih di mobil lalu. Iya kah? Di mana kawa maacungakan di situ we. Nang taparak di higa ban ne. Indah supan ditakuni penumpang nih, "Kenapa, Pir, jadi mangamihi ban mobil ikam?" Jar supir, "Anu, supaya jangan mangantuk." Padahal Mitos ja lah itu. Nah, nang kada boleh itu lamunnya kita bakamih di lubang. Di sini ada yang dipadahakan bakamih di lubang itu kada boleh. Kenapa? Karena lamunnya bakamih di lubang itu, sekalipun mungkin lubang itu sarang samut kah misalnya, tapi ada di antara bubuhan bangsa jin itu nang bisa basarang di lubang-lubang tersebut. Atau di bawah pohon kah misalnya. Walhasil, tarus dulu lah, kita sambung dulu. Dhabitus sutri, oh, dhabitus sutrati as-sahihah. Adapun ukuran nang sesuai daripada dinding tadi, alla yab'uda anis sutrati salasata adru', bahwa ia tidak menjauh daripada dindingnya itu lebih daripada 3 zira. Ukuran 3 zira itu berapa? Mitran wa nis tagriban, yaitu 1 meter setengah kurang lebihnya. Jadi jangan terlalu jauh pada dinding tadi. Ya, kalau jauh pada dinding, otomatis kada jadi mendinding lagi inya. Makanya nang bagusnya baulah kamar mandi atau WC itu jangan terlalu luas banar jua. Ya, kalau punya kaluasan baulah WC sama, lalu akhirnya napa, model-model tuh kaya bekamih di tanah lapang jadinya. Kemudian lagi di antaranya, wala yanqusu irtifa'uha an sulusai dzira, bahwa kada kurang tingginya itu daripada 2/3 dzira. 2/3 dzira itu kurang lebihnya sulusi mitrin tagriban. Sepertiga meter kurang lebihnya. Di 1,100, kurang lebih 130 sentian tu lah. Kurang lebih 130 senti tingginya. Jadi yang kawa jangan kurang jua. Kalau misalnya, nah, nang ini kan mungkin banyak terjadi di apa tadi, di pinggir-pinggir sungai itu, lamunnya kawa handak baulah dinding jua, ditinggii dindingnya. Jangan asal tertutup bagian nang rahatan bedongkok, nang tertutup apa, nang tertutup bagian pinggulnya aja. Ya kah? Itu sama lawan kada badinding ngarannya. Nah, itu. Kemudian, ayyab'uda bihaitsu la yusma'u lahu sautun wa la yusyammu minhu raihatun. Bahwa ia bekamih atau qadha hajat itu menjauh. Jadi sunnah menjauh. Bihaitsu, dengan sekiranya, la yusma'u lahu, tidak ada yang mendengar baginya, sautun, suara. Wala yusyammu minhu raihatun, dan tidak dicium darinya, daripada qadha hajatnya tadi, raihah, bau. Nah, jadi sunnah mencari lokasi nang terjauh supaya jangan kelihatan urang. Iya kah? Makanya jua tadi nang menyatakan supaya ampih mengantuk menyupir di kamihibannya ngitu. Nah, itu mungkin karena kahandakan lawan indah supan, lalu akhirnya bapadah supaya jangan mengantuk, jar urang tuha bahari, jar kamihiban mobilnya, jar. Nah, itu. Jadi sunnah adalah bahkan seandainya di WC yang lamunnya ada di antara urang nang dudukan parak WC, misalnya WC umum, ada nang dudukan, cari posisi WC nang kosong, nang terjauh daripada urang nang dudukan tadi. Ya kan, kadang-kadang kaya di masjid itu ada di antaranya, karena mungkin supaya jar panitia kalau pina ada nang baantri, lalu diulahakannya kedudukan. Ya kah? Nah, seandainya ada urang nang duduk di parak WC nang, karena ada WC, beberapa WC tadi, maka nang afdalnya mencari nang terjauh posisinya. Itu di antaranya adalah, itu seandainya, apalagi di tanah lapang tadi misalnya, maka menjauh daripada daripada urang supaya kada kedengaran suara seandainya nang bekamih apa mengeluarkan suara jua atau bau tadi. Alla yabula fi ma'in rakidin, bahwa ia tidak kencing di air yang diam. Idza lam yustabhar, apabila air itu tidak luas. Tempat airnya itu kada luas. Ini di tanah lapang nih lah. Nya kan ada air nang mengalir kaya di sungai, ada nang kada sing garakan banyunya. Udah kaya di tabukan. Jadi sin jangan bekamih di air nang badiam, nang kada mengalir itu lamunnya kada luas. Yustabhar itu nang model kaya melaut. Linnahyi anhu, karena ada tegahan darinya. Nah, termasuk di antaranya kadang-kadang bubuhan bangsa jin itu pun bisa jua inya badiam di banyu-banyu nang kada bagarak itu. Al-ma'ul mustabhar, yang dimaksud dengan ma'ul mustabhar itu, alladzi idza hurrika tarafuhu, apabila digerak ujung air tersebut, lam yataharrak tarfuhu akhar, kada bergerak ujung nang lain, artinya luas lah. Lamunnya kita menggerak banyu itu di ujung nang sebelah sini, maka ujung nang di sini kada umpat bergerak. Nah, itu berarti kada apa-apa. Lamunnya pas kita garak banyu di sini, di sini kada bergerak, berarti kada apa-apa. Luas berarti itu tabukan banyunya. Lamunnya nang ditapak di sini bergerak, oh, di sini di ujung sini bergerak jua banyunya. Sedangkan banyu tadi posisinya kada mengalir. Nah, maka itu kada boleh kita bekamih di situ. Karena otomatis gerakan banyu itu pun bisa mempengaruhi dengan banyaknya banyu tersebut. Lamunnya katiga digarak di sini di ujung umpat bergerak, bisa jadi banyu itu kurang dari dua kullah. Ya kah? Nah, jadi jangan bekamih di bagian banyu nang sedikit, apa, nang tempatnya kada mengalir tadi, karena bisa jadi jua bubuhan bangsa jin pun bisa jua di situ. Kemudian yang keempat, alla yabula fi ma'in qalilin jarin, bahwa ia tidak kencing di dalam air atau tidak kencing di bagian air yang sedikit sekalipun mengalir. Nah, kalau tadi kan lamunnya bekamih nang banyu kada mengalir, sekalipun kelihatannya banyak tapi kada mengalir. Nah, pintangannya apabila digarak banyu ujung nang sebelah sini, maka nang sebelah sana kada bergerak, itu kada apa-apa berarti. Lamunnya masih umpat bergerak berarti kada boleh. Ada ini banyunya mengalir tapi sedikit. Kelihatan banar posisi banyu itu sedikit di got misalnya, bebanyu tapi sedikit banyunya mengalir jua. Misalnya pembuangan, karena pembuangan urang got tadi. Bekamih di situ misalnya inya, banyunya sedikit tadi, maka kada boleh jua. Ya kah? Alla yabula fi tariqin masluk, bahwa ia tidak kencing di jalan yang biasa digunakan orang berjalan. Jadi kada boleh jua bekamih di jalanan nang biasa digunakan urang bejalan. Nah, adab di antara adab nang dianjurkan dalam agama Islam telah alla yabula fi mahabbir rih, bahwa ia tidak kencing melawan arah angin. Bekamih melawan arah angin, kenapa? Jadi kada boleh, likai la ya'uda ilaihi rasyash, agar tidak kembali kepadanya cipratannya, perancingannya. Jadi bekamih jangan, lamunnya di tanah lapang tadi lah, lamunnya di tanah lapang, jangan bekamih itu melawan arah angin. Alla yabula fi suqbin wala sarabin. Nah, ini bahwa ia tidak kencing di lubang. Suqbin itu lubang nang bulat, wala sarabin, dan tidak jua lubang nang memanjang. Ya kah? Walhasil lubang nang nyatanya beda. Lubang nang bulat lawan nang dalam bahasa Arab tuh beda. Kita lubang, lubang ai. Ya kah? Walhasil jangan bekamih di lubang. Kenapa? Karena dikhawatirkan di situ ada bubuhan bangsa jin. Seandainya kadada jin jua, nang nyata kalau pina ada binatang. Ya kah? Samut kah misalnya, rahatannya lagi nyaman-nyaman bekumpulan sekeluargaan samut dikamihi. Kasihan jua ya kah? Atau bubuhan bangsa jin tadi. Nah, ini pernah pang lah ada kejadian nang gara-gara qada hajatnya sembarangan, lalu akhirnya sekalinya takamihi rumah bubuhan bangsa jin itu. Sarik bubuhan bangsa jinnya. Jadi imbahnya pas ka pahumaan, urang tu kisahnya pas ka pahumaan, kenapa kahandakan ba qada hajat, lalu akhirnya qada hajat di tanah lapang nang kada katahuan urang nih, cuma rupanya takana bagian posisi rumah urang. Rahatan handak makanan pulang bubuhan bangsa jin ini nih. Makanya nya kawa jangan jua tu lah bakamih sembarangan nang di tempat-tempat nang kada disediakan gasan bakamih ngitu. Lalu akhirnya napa? Bulik sakit parut. Mbah dilihat biru parutnya nih, kaya intalu itik biru di parut. Mbah dipiksaakan nang paham, ujar sidin ni bakas diketek urang, urang sebelah. Kenapa? Karena inya tadi pas qada hajat taanui urang nang bubuhan bangsa jin nang sakeluargaan rahatan handak makanan. Iya kah? Parak wadah ulun situ bisa jua dahulu itu handak bakamih bangkak. Bangkak palirnya. Bakamih di bawah pohon sakalinya tang ada bangkak ja. Pokoknya diketek urang jua ta. Iya kah? Nang kaya itu jar bagus, lamunnya handak jua bagus bapadah. Datu, datu. Ya kah? Ulun umpat bakamih lah. Kaya itulah kadang-kadang urang tuha bahari mah. Lamunnya kita bakamih di tanah lapang jar nang bagusnya bapadah lawan datu, datu siapa kada tahu jua ulun. Ya kah? Bus iya jar datunya sana-sana sedikit jar. Urangnya kada kelihatan. Bisa takamih sambil bukah tu lah. Iya kah? Nang bagusnya ya tadi lamunnya kawa bakamih tu di tempat nang disediakan jua. Seandainya kada kawa lagi, ya tadi diusahakan jangan mengamihi bagian di lubang. Ya kah? As-saqfu asy-syaqqul mustadirun nazil, yaitu lubang nang asy-syaqqu tadi lubang nang al-mustadirun nazil, nang bundar nang mendalam. As-sarabu syaqqul mustatil, yaitu lubang nang memanjang. Nah, beda tu lah pemahaman lubang di dalam bahasa Arab itu beda bahasanya. Padahal sama-sama lubang jua, cuman ada lubang nang bulat memanjang, ada nang mendalam, bulat tapi ke dalam. Ada jua lubang nang model nang memanjang membelah kaya itu. Nah, itu pun kada dianjurakan jua kita bakamih atau qada hajat di situ. Kenapa? Ya tadi dikhawatirkan ada sarang bubuhan bangsa jin atau misalnya ada ular dalam situ. Ya kah? Takamih lubang ular. Pas rahatan bakamih, napa jua ular ngini hujan panas. Lalu berganti sambur ai. Yang kedelapan, alla yabula fi mutahaddatsin nasi sawa'un kana dhillan safiyan am syamsan syatta. Bahwa ia tidak kencing di tempat-tempat orang yang biasa berbicara. Ya kah? Di tempat-tempat orang nang biasa bapanderan. Sawa'un akana dhillan safiyan, ataukah itu di tempat yang apa, naung, tempatnya naung nih. Am syamsan syatta, atau nang rindang, nang matahari itu kada masuk, jakanya di bawah pohon nang labat kah misalnya, ya kah? Nang biasa di situ orang katuju dudukan bakukumpulan, nang kaya di bawah pohon beringin, wadah kita di Martapura kan misalnya. Nah, jangan handak bakamih-kamih di situ. Kenapa? Karena kadang-kadang orang banyak nang dudukan, duduk-duduk di situ. Ya kah? Kemudian yang kesembilan, isyraq kah sudah? Sudah kah? Isyraq. Yang kesembilan, alla yabula tahta syajarah musammarah. Bahwa ia tidak kencing di bawah pohon yang berbuah. Kenapa? Karena bisa jadi pohon nang bebuah itu cagar beulat gara-gara kena banyu kamih. Jadi insya Allah sambungan dalam kesempatan yang akan datang telah, wallahu taala a'lam. Ya, mudah-mudahan apa yang disampaikan ada manfaatnya, khususnya pribadi ulun, dan mudah-mudahan kita diberikan taufik dan hidayahnya oleh Allah agar bisa mengamalkan lawan apa-apa yang kita tahu daripada sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan mudah-mudahan mempererat hubungan kita dengan baginda Nabi dalam menjalani kehidupan sehari-hari dengan sunnah-sunnahnya baginda Nabi, khususnya di bulan Rabiul Awal ini. Mudah-mudahan kita pun diberikan kemudahan oleh Allah untuk bisa bermimpi bertemu dengan Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majlis ilmu, segala dosa dan kesalahan kita, dosa dan kesalahan kedua orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh kaum muslimin diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala zahir batin seumur hidup, dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majlis ilmu, segala hajat-hajat kita, hajat kedua orang tua kita, hajat guru-guru kita yang pernah berjasa, dan hajat lawan kita pun dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik hajat dunia ataupun hajat-hajat akhirat, dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majlis kita diberikan kemudahan oleh Allah untuk bisa berziarah ke makam Rasulullah, baik menurut ibadah haji atau ibadah umrah, dan mudah-mudahan kita seberataan, kita sekeluarga khususnya, dan seluruh kaum muslimin selalu diberikan iman yang sempurna, mati membawa iman, dapat mengucap kalimat la ilaha illallah di akhir hayat, masuk syurga bighairi hisab, berkumpul bersama dengan baginda Rasulullah dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah salihah bil qabul ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع القدر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير وكل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وقر برضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الدين قبل أن تأتينا رسل المنن، واغفر واستر أنت أكرم من ستر، والصلاة التي تغشى المصطفى من الحق دعانا والوفاء بكتابه في للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولينا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ampun maaf, minta halal, minta ridha.